إلا بالله العلي العظيم بلغ الرسالة أدى الأمانة وخسف الأمة ونصح الأمة وجاهد في الله الذين آمنوا حق جهاده حتى أتانا اليقين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا رب العالمين أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah yang saya hormati kepada Tuan Pengurusi, Pengurus Masjid Surau, dan seterusnya kepada Tuan-Tuan Imam, kepada Tuan Bilal, dan seterusnya seluruh saf pimpinan Jawatan Kuasa Surau, dan yang saya muliakan juga kepada semua sekali tuan-tuan sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama dan selamanya kita bersama merafakkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana di saat penghulu segala hari ini, 2 minggu yang terakhir sebelum kita bertemu dengan tahun yang baru dalam tahun Masihi kita, Allah masih memberikan kesempatan untuk kita berpeluang melaksanakan kebaikan serta kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita. Dan inilah sememangnya kewajipan tuntutan dalam kehidupan kita beragama. Dan di dalam masa yang sama Allah memperingatkan kepada kita berhati-hati dengan segala kenikmatan yang kita lalui dalam kehidupan. Takut-takut dan bimbang-bimbang tuan-tuan para jemaah sekalian, nikmat yang sepatutnya Allah anugerahkan kepada kita untuk menjadi hamba yang lebih bersyukur. Nikmat yang sepatutnya bila mana Allah berikan kepada kita menjadikan untuk lebih lagi kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu makin lama dan makin sedikit demi sedikit perkara ini hilang dalam kehidupan. Akhirnya manusia itu, hamba Allah itu, dia memperolehi nikmat tetapi makin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita melihat di antara para alim ulama membicarakan perkara yang penting dalam kehidupan kita. Ulama berbicara apa dia? Kita kena lakukan dalam hidup kita ni. Jangan tertinggal dan jangan kita tak pernah lakukan langsung satu perkara yang namanya muhasabah pada diri kita, tuan-tuan sekalian. Kena buat muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu, hitunglah diri kamu sebelum mana kamu akan dihisab, sebelum mana kamu akan dihitung oleh siapa dia? Oleh Allah Subhanahu wa taala ketika mana kita bertemu di hadapan Allah satu ketika nanti. Maka sebab itu muhasabah, penilaian diri, penghitungan diri ini kena buat waktu bila? Semasa kita hidup berada di atas dunia. Bukan waktu hendak meninggal dunia baru kita muhasabah. Bukan baru saat nyawa berada di hujung tanduk, dah nak hampir dengan saat kematian, dah nyawa ikan pada saat itu, barulah kita nak muhasabah. Bukan tunggu saat yang demikian. Tapi tuan-tuan sidang Jumaat sekalian, sebaliknya itulah yang berlaku kebanyakan dalam kalangan kita. Masa hidup hang tak mau sedar apa yang kita buat. Masa hidup kita tak mau muhasabah. Masa hidup kita payah nak buat penilaian diri kita sendiri. Tapi bila dah nak dekat mati, saat itu baru mengalirkan air mata, rasa menyesal dengan tindakan kita masa sihat ketika dahulu, tuan-tuan sekalian. Masa dah nak dekat mati, barulah kita dak menangis sungguh-sungguh minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan waktu sihat dulu, sedangkan waktu gagah perkasa kita mampu berjalan, sedangkan masa usia yang ada dalam kehidupan kita itu, masa ini tak pernah nak ambil sedikit pun untuk buat muhasabah pada diri. Dah nak dekat mati baru dilakukan, tuan-tuan para jemaah sekalian. Itulah kebiasaannya kita. Apabila tak berlaku kita takkan sedar, tapi dah sampai masanya dah berlaku, barulah kita akan sedar, tuan-tuan dirahmati Allah.
Ulama sebutkan apa dia 4 perkara tersebut. Kita perlu muhasabah dalam kehidupan kita. Yang pertama, tuan-tuan para jemaah sidang Jumaat yang berbahagia sekalian, ulama menyebutkan pertama, muhasabahlah tentang masa yang ada dalam kehidupan kita. Sebab itu masa ini penting dalam hidup kita. Bahkan bukan ulama saja sebut, maka Allah pun bersumpah di dalam Al-Quran berkaitan dengan masa di dalam surah Al-Asr. Tuan-tuan sekalian, Allah kata apa dia? Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Allah bersumpah demi masa, sesungguhnya manusia itu semua berada dalam kerugian. Rugi dengan apa? Mereka akan rugi dengan masa. Kerana apa dia? Masa yang mereka ada tidak manfaatkan dengan sebaiknya. Kecuali manusia yang dia ada masa, yang dia ni beruntung. Siapa dia? Kata Allah, illallazina amanu. Pertama Allah kata masa yang mereka ada itu mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa amilus salihat, dan masa yang mereka ada dalam kehidupan itu melakukan amalan salih, menjaga ketaatannya pada Allah, menjaga kewajipan serta suruhan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan yang ketiganya kata Allah, manusia yang tidak akan rugi itu bila mana dalam hidup mereka sentiasa berpesan-pesan dengan kebenar, mengatakan perkara yang benar, dan yang seterusnya sentiasa berpesan itu dalam kesabaran. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, selain daripada tu semua ada masa 24 jam. Tapi dalam masa 24 jam itu menjadikan ia tidak beriman kepada Allah, menjadikan ia jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak menjadikan ia melakukan amalan soleh. Allah kata innal insana lafi khusr, hak jenis manusia semua tu berada dalam kerugian. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Sebab itu para alim ulama sangat bimbang, sangat takut bila bicara soal masa dalam kehidupan mereka. Kalau kita duk fikir apa dia, kita takut hari ni umur kita berapa, sempat tak sampai umur kita tahun hadapan. Bahkan kita fikir sempat tak 3 bulan lagi, bahkan kita fikir sempat tak 1 bulan lagi, itu kita. Tapi para alim ulama mereka merisaukan masa dalam hidup mereka ini bukan sekadar bulan, bukan sekadar minggu, dan bukan sekadar hari, tetapi daripada waktu kepada waktu yang berikutnya. Habis selesai solat subuh, ya Allah, aku bimbang andai zuhur nanti aku tak berpeluang nak laksanakan kewajipan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takut-takut di antara subuh ni nak sampai pada waktu zuhur, tiba-tiba Allah ambil nyawa aku, maka tak sempat buat kewajipan amal soleh yang wajib yang seterusnya. Ini tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Maka itu yang disebutkan yang pertama, kata para alim ulama, muhasabah tentang masa dalam kehidupan kita. Yang kedua, tuan-tuan muslimin sidang Jumaat dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, apakah dia lagi kata para alim ulama untuk kita lakukan penilaian dan muhasabah dalam kehidupan kita, iaitu al-mal, harta benda yang kita miliki dalam kehidupan. Benda ni kena lakukan. Bermakna apa dia? Bukan kita nak kira balik satu persatu harta yang kita ada, bukan nak kira balik duit jumlah semua yang kita ada sepanjang hidup kita, tidak. Tapi dalam keadaan yang bagaimana? Dalam sebuah hadis riwayat At-Tirmizi, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan apa dia? Tidak beranjak telapak kaki manusia itu di mahsyar Allah sehingga akan ditanya 4 perkara tentang dirinya. Yang pertama ditanya tentang umur, ke manakah dihabiskan. Yang kedua tentang masa muda, di manakah habiskan. Dan ketiga keempat inilah soal harta kita muhasabah. Tuan-tuan sekalian,
Apa dia 3 dan 4? Yang ketiganya tentang harta, iaitu bagaimanakah kamu perolehinya. Dan yang keempat tentang harta, kemanakah kamu belanjakan harta tersebut. Ini tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hari ini berapa banyak dah kita peruntukkan harta kita untuk agama, peruntukkan harta benda kita untuk Islam dalam kehidupan, dan berapa banyak kita peruntukkan harta kita untuk semata-mata sekadar keduniaan. Tidak jadi masalah, tapi tolong kita seimbangkan dunia dan agama tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Allah akan soal tentang harta kita. Tak nak sampai depan Allah 100% harta yang kita ada semuanya labur kepada untuk dunia sahaja, tidak ada untuk agama tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan yang terakhir tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muhasabah tentang apa dia? Tentang berkaitan dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sebab itu dalam kehidupan kita Allah Subhanahu wa taala katakan apa dia? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah suka dan kasih kepada orang-orang yang minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita banyak tuan-tuan dirahmati Allah. Dan boleh jadi kalau hari ini kita minta ampun pada Allah, esok lusa belum tentu kita dapat lari daripada dosa tersebut. Benar tuan-tuan sekalian. Tapi jangan jadikan itu sebagai alasan. Jangan jadikan itu sebagai 1001 alasan dan jawapan untuk kita tak nak muhasabah dengan dosa. Setengah orang dia bagi alasan hanya sekadar demikian. Ustaz, kita taubat hari ini, minta ampun dengan Allah hari ini, esok lusa belum tentu kita selamat daripada dosa. Betul, kita manusia biasa. Tapi apakah sekadar dengan jawapan itu akhirnya kita berhenti melakukan taubat pada Allah Subhanahu wa taala? At least paling kurang kita ada buat proses. Paling kurang tuan-tuan sekalian, andai Allah ambil nyawa kita saat itu, kita mati dalam keadaan dah minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, berbanding dengan tak ada langsung tuan-tuan para jemaah sekalian. Jadi muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, demikian 3 perkara yang digariskan oleh para alim ulama berkaitan muhasabah, penilaian dalam hidup kita, dan apakah penilaian muhasabah itu yang perlu kita lakukan tentang masa, tentang harta, dan juga tentang dosa-dosa kita tuan-tuan dirahmati Allah. Mudah-mudahan dengan muhasabah tersebut menjadikan hidup kita lebih diberkati oleh Allah dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sentiasa, insya-Allah. Moga-moga ada baik dan manfaatnya untuk hidup atas dunia dan juga di hari akhirat, insya-Allah. Segala setakat itu sahaja untuk perkongsian kita tengah hari ini. Insya-Allah kita akan bersambung di khutbah Jumaat sebentar lagi. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dan kurang pada diri saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.